Cardom nili Samson teron la pen pining vi tum long li chitong dut studio long long Kumar be Cardom song ko rapli long convener lo la pen long soning jai alang li tame join convener lo song ko rapli la pen sarjai ka thar alang li ke song ko rapli long advisor lo Cardom pining vi bangke tokson 62 ding clicker ba trok lo la si cheng pon phit po non ke cheng si itum karjui a question mangala hello to we inbox long nang kilo la inbox long nang kilo na chuning dia teng ben si non ki ching si bang ke tum charju pon seroi po karju pon bang ke thare ajit hanjang alang li pen karju pon ke la hen lo kopia pot si mos signatories atum ke chok che a close an che withdraw hai header lo po alang li pen karju pon la hen lo ke ching si a question bang ke là nang li tum da ma tha ta me là close thing बनते लगा सेंट्रल गवर्नमेंट में से लांग तुम के एग्रीमेंट का चितक लो पर हाला बांग सो क्लोज बांगे इदि तुम काउंसिल बन बांगे ला पिनी थुलांग बसार ला पिलो मा आ एक सलाम थुलांग बो oh galang lo la nona close a pod hala da bill long bidun kok lo ke amendment a bill long la dak lo ke jo bidun la si la ke non pe pass populo angela tum chi withdraw ili tum chi withdraw rate count ili tum 6 schedule aja kong bang ke pavedet po lo pu yo more power ke lilo a power si ke pa ve kam mang reclaim un thurong la na ange cho non ke kopia pa si withdraw hai hedet ma pu kipu ke nil tum cho ningri olo UPDS tum han cho ningri lo nang li tum che withdraw ignore pulo hala jahak an ke hala poisa package bang bahire pen apara ke anang tum che withdraw ignore palang li tum che withdraw hai hedet lo li tum ben ta ka singki ji ta hai hedet la UPDS tum ta ne li kama tha ke alang li tum la UPDS pu chot ka li lo la ar lo ke do dam tum an ke la tum hala ar lo ke do hut extortion putado la pena jaha ke munika pithi tado kala la sonju amahala hei hoi a record an ke police la pen army tum a record bidun attiti a hisab bidun at lakhadun attiti konat nasi la tum kopi munika pithi ma konat nasi poisa ke hangdam bor ima lai hoi an ke hala munika pithi la pen bom ka pang bopin ya karbar bang la ke munika pithi hui ke la ke serious alam pinak pojo an ke la non agreement along ta halai hui a case ke chi withdraw drip pukok ke government tum withdraw drip pukok la puyo an ke withdraw dedet pulote ilitum a UPDS a leader tum panta ala central government alam le government tum kipu a link le kroidun dete alang litum pan case pichomat kai arjon phatek beng thot ta vi thek la puyo la pen latung criminal pupo election da contest dun long le dat ta thek la puyo jasemet ke phatek beng chok ta thek la puyo amasi alang litum lai hui ka pheri nang kok lo amasi che withdraw he dat la si alama bangke aprang hut ke naga tum extremist ba militant ke claim hut hala suhut bangle akapre hala son bangke government tum independent ke hang hut po jo independent ke hang hut pen masih hala su ke cheng phit ni tum ta akapre adet nangi po jo masih hala naga tum bang phan ke pu o edet la he pu o edet lo bate la tum phan ke kapang samya kam si claim bom lo seta 1968 aning kan pen BK Nehru governor ka che plang hut pen hala nili kitab along hala isia bang la da bang ka li hala ake era ba hala state ke hang kitab along ba hala dak nili tum BK Nehru pen ka che tong dam du hala so BK Nehru ke tok ala pu hello nice guy finish second fiddle po akita hala da ke tok la pu hello jen naga tum phanta ni itum lang prong nang ne la tum phan chet dan ware nang ji papi jut kok nei po hada ke tok du la si hala so hut pen so kitab tok det pen India government atum a policy lar phak le amat si
la son habit ka pilut ke India government num si papilut thurong la tu masih angko papilut thurong a group tum phan papilut po an ke un anaka hinu papi claim po munit papi thi po extortion pa selam po la pahala aja tum ke extortion silam opo anga poisa du opo amat kering daring misen po jo amar hala arlo ke do pu thuai phak seta police tum ta army tum ta chini ko na se ke do ma ke ama se hala la tum phan seta nep ne det titi nep ne det po anga hala tum un an luxury po hedi luxurious life pa pe do po la pu jo amat mo anga luxurious life do olo te api ke habit ta lu thek det po mati kering me sen pan pa pe do garia ake theke the ake me hem ke me endo te api ke api habit ta lu dun thek det po jo amhala alang litum ke claim ka hi no po da record do at lo lama sen ke la tox ange hang po titi la pu jo ha tox wang non pu po tox hang po ange tox along ke pu po nang tum la son ka hi no e claim yo nang tum la nang kroi dun titi la sik sidul aja kong kape bob akam nang kroi dun titi nang tum phanang pe phobat ji pu thurong po yo la pu jo ama si non ke sik sidul power more power ke hang ji gali la less power ke hang phansi la alang litum kroi dun thu nang kok titi lu la si UPDS tunge ningkan krihini lo alang litum habit ke dodam autonomous state ke hang phan pu hempre kang team puge angela non da la agreement along ke hempre alam ke ninge thu thepin da ke ho chen sa angko la extortion sa me karbi te ma se extortion da la ta karbi to phan inglong so tong bong phan si just met pa extort ji kapiti ta lang o ka jang thu ben sin nang kar oi la hello just met tribal to masi pa extort ji la pen kapiti ta la tribal to masi just met piti ji army police to men ga pache dan thu o edet la puge ven kivi thu amasi angela si hala neli la salam ha jakas ke do home ministry long ningje te kang lo la nang tu man te masor telere mas bhaja akar par se claim pu a policy se nang tu me claim pu la si sombhusing la so kopi ha ke pu arjulan amasi hala Assam police tum thak dun tar mane sar pu la ke ok atu pensi la bangso ok thot si ka bahaji po phan la si hala ok atu masor telere mas ning ke the pensi mesen pensi aning mesen pensi claim lo se ta hala Assam government la pen India government to mangela tum phan masor telere mas bhai la tum phan si mas ason pin ok ason pin chong thu si aku latum aphan thotsi tarmane karbia to aphan thotsi kapisum thu la puson se alang litum claim thu rong titi me thang hala to ma me thang ang bong ali ga lang thum tu thurong lo oi kalang lo India government se ali do lo na no bongo sena se ja se men ali do lo no athima la non alang litum agreement ke do penaport la election commission tanang ni pukok lo ke election a law election of voter list e methang che selam nang ni pukok lo ke Assam government si selam nang pukok lo ke arta ili tuma ja kong Assam government man si piram det lo ke anga Assam government to man ning hang ling itum phanang vi un lo la pu ye la si non ta la dak itum bang ke thom MSC abirudhe case ke claim apota bang Assam state election commission ke bang nakajir je det bang wang we det puan district magistrate ke hang da bang we det pheri re det no akam we det lo ka pheri ji pen CM le yong hi le chu pu sa kro lo minister le yong he le chu pu sa kro lo non ke lo pu je son si ye plang thu rong lo si masor telere mas bhaja pula le ilitum ang bong si karbiatum ang bong si karbiatum si pa bhaji lo pu je ajang thu gala se arni si pen pu bom la ajang thu gala tu ma CEM tum lo hai atom poisa do lo alang litum ba hala so ajak hala tum panja kong ta pi lo hala tum panja kong ke do ya phan an link pen an archak dun lo doi dun lo la pu le ama si hala tum aphan si la bongo se na ajak kong si hala tum long thap si hala tum si karbia tum phan non oi nyai thu lo la pu ye
Entesa la non na itum la non ko ya pi kan chesong pom samela district council rule la bangso ka chesong na mili tum itum ning aklong ba ka chesong lo lama ge tum me thang rule do nei pula antami no la bangso rule ke ili tum bange chesong lo boy sai tum bange selam no delo la so bange hala council tum selam lo pula tang te lang tong ge la ka central government botum lo ba state government tum lo ha ha tum selam thu pami ma la bangso rule bang la phalang huda ka phita po hai la so rule hai ka selam bang ili tum don selam long le dalo matia so ka selam pamit no nama la la di drafting long bang ili tum mana pon pe de kasi drafting committee lo mana pon pe de lo kasi alang tum kon dong ka selam ke tang lo ne non puda alam the bang tum pachini ni lo penda pachini ni athak mana pachini la kasi ili tum avediat pen la tum itum mana ka selam pi akim basing selam pi poma mate answer se ake hindu si na selam pon tu poma la bang la chini ga tum kamat thanam la ke di mo pen ke than bo ma lam lo dei UPDS tum ning kan krihini habit do lam lo non ali ke claim pi ke bongo se na to man se ali ke do kam se claim wrong lo ke jakong hala to man pi wrong lo ke panchayat si wan wrong lo ke panchayat si wan lo sherwan ke pu ke tokte det lo ke la lang li tum agreement lo ke da ke sherwan ke pu ta tokte lo la pen abinong ke kuki tum hande tul song wai sa pu se tok ni la da ke tokte det lo di masa tum man salayaro pu se ke tok ni la ta tokte det lo non ke da ke gram sabha pu se tok thurong lo ke la pen hala village council pu si tok thurong english village council pu lo te la ke english alam thelo village pu ke gaon pu lo council pu ke sabha pu lo ye la pu pina akam bang ke claim tu amat ili tung ka vet le thot le tho ke claim ga bang phan claim pi thurong lo ali ke tu ke bang lo asi non dam tu pilon hang la da non sing inki alang li ya ben sena ka ju yo karbia tum 6 schedule la jakong long lo mesen lo usalang li pul hai kopia join ni pen si ke long lo la bang salang li ka chini ka la 6 schedule jakong pen la kopia join ni 6 schedule ke long nang li tum puta hai kopia join ni pen lo long lo tema sita arizon tu mati ini ke nak pipi nang li ma tha ko so ili tum nili jong jung ko ma tha bang la han lo ili tum ke inglong su aprang nang lita pupulo hala treaty of yandabu ahut pensi tum india loge ke ludu aprang mai itum india locally independence itu lapen itum eo evita tum ka cheprek do ke chetum ke lalo lapen kido ke tha kado ka veta me tum ka cheprek do lapen itum erecho do lapen bisar aron kado ka veta me tum choklin nasi ngeli jungjung pen bangela an si chini chosa lalo lage tu we hata isia kitab porhi long edi litum tu hala sa kitab bang hala constituent assembly debate along bang hala dak do he la alam nge la pulo aprang men ta ili tu marecho do la pulo yo arecho do rep la pen ili tum det kachari ji phanta emithang a det kachari ji phanta lo ta do et aron ta do et la pen ke cari tek bom lo la pen plang chen chan lo la tum alon do jot jat lo aning ke hanga ting pen klem lo amethang alam chining jesi chi bisar long lo la pulo yo long le aron ta long le kache ron aron ta la tum do et lo karbi tum ta do et lo la si hala british tinggal la phalang hopi nang ni pomase ili tum nang phalang hopi pedet lo amase ala constitution akimi ke selam tu hut 1947 aningkan 1946 47 48 49 an lagani ka selam hota pulo je la tungke amethang apodduke puladak la schedule ke tok along masia la constituent assembly debate along sila la dak do amethang panchayat tadu ke la tungke amethang panchayat tamane la tu village council do rep ke apor hala pa peduna la potsi hala tumphan la kapa pedoji pulate la tumphan la so la india constitution long nampa pilut dunde de na pulo yo la dake thapon pede na la tumphan akaprek constitution le silampi de na pusi la schedule akaprek constitution ni ke silampi la sila schedule ke long ia theke ilitum aprang beta emithang are chodo emithang a det do emithang det kachari a rondo la pen long le kachari a ron tadu kachi bisar a ron tadu emithang
alam tadu emethang name tadu yo la kadowi lang joklim la posi la tum han ke amethang ting le papeduna posi la 60 dol nang pi ili tum phan 60 dol nang pi pe la dak le pu jo nang pi lu chok so ne la dak e bang pon cha ten pu si dai ke tok ha bang ating du nang kok po ke la ke general tomason hai galang lo hala tum son du nang kok po angela ke hala le du lo pu le te ili tum amethang culture pi nang ke ingbu et pu ke lage itu ma culture itu ma language itu long le aron kado be kal bisar aron anta ka pivir we de dia pan sila 60 dol nang epi la pe non do thulang ake hai borsing teron lang ni lang li penang kar jugela hello tang te non 60 dol aron kachepang tang ji aphan KCM atung KCC pen le claim clip pulote nangli tum methang pen chithur hamsi akaprek atwar pen klempon un eloma sar nili karjolam bosi ake hai sar borsing teron lang ni pen karju pedopo lagi ektum jong he claim sta ektum no power welang mat di langsung power balam le log bahem kala akula ratum non election campaign nang le ripo la tangka phi ke dun base kemiar lenganta paparem hok di lo tamane ala son ala akai nom ke mane thek the eduke mane lo thek the ko pc claim thek mate officially tamis arting khelo mate di so na thas tame konsil long bande sob ta lo lai sig lag ji mate lai da kem so tame non ke non kang ni ba ke claim officially kang ni bom tung bang lain lo he non claim claim det po mate di council atem ke jong si claim ke delo te kaprek chithura men to war dolang ma itum ke kache thenga se chok penge kite jong he se jaun elo nang ne broi po nang ham kan samang thabroi po la se kaprek adwar ing samjin pen pulote ko pilo la se kaprek atwar pen pulote hedi non elitum ahokalam ninggelo le lage jo langon election ke thurang tung le legi pule pahele tu ampa election lam le lipo election la tu ande election thurji pule ke la tu election ke thurji phan le 24 plus pu bom le tu pa yo nang nek choy le pahe karbia tu aja hala kang nek choy tung ko am thek no hala tu chini ni de hala tum ke claim ni ham busy claim oi ka hala nang nek choy bang ta lang dita sila claiming tumbo people claim de ame thang si chini nang lage people claim de nang pu kok nang ili tu pa claim no ang alang lita nang thagi ni ta yakong we de lang ke pu pia yakong no nang yi election hai de lang ke la se nang le ya la ma ke la pu je la si oi la si thurham bulu de election alang si vote ki pi se ka doita thurham nang po la pu le ya la mang ke vote ki pi along si la ke claim kang tung tu phan si pa pe hai nang po election along la pu le ya vote ki pi hello elitum a political power la pen la ke claim nang ke arona ting ke initiative namane 6 schedule ka pangtangi ko pisi claim na ima ke cheng si ki punang ya tum ke tok pen ki punang ya tum ke council la tum ke ili tum council tum si ke claim ya 6 schedule kam ke la pose alang li tum si ke claim no si ko pinang ma ge do ko natsi ke kapechok na la ma alang li tum si jong si la son hello claim nang pu jong si alang litum si MLA atom phan MP atom phan governor phan prime minister phan lutok nangi resolution NC council long resolution NC la pu jade anke la long hala governor phan kapi puji ke chief minister phan kapi puji ke ilitum MLA tum si puji la si ilitum MLA tum ta ko thur thunang po je lason puji pu council pen ni tum arjulong lo ahok lo na te ni tum ar chingki lo council tum pen CMEM MSC tum pen ching wai lo ahok la sala la po si nang tum Assam government la pen governor la su ka pichok ji apan nang tum claim nang ji pu si ala dak pu nang po la pen alang litum amasi resolution pon nang po council long la ke dia assembly long Assam assembly long resolution pon nang po alang tu la MLA tum si la pu jo angel lage la tum ke 6 schedule ke lage constitution boda la ke Assam assembly long le pichok unji gali la tum ke lu thunai ke ha parliament long ha prime minister long si lo thu nangi home minister phan si pu thu nangi la si Assam government pensi ako home minister long lo thu po prime minister long lo thu nangi la son si schedule kapechok nangi pa tang nangi la hello ke claim nangi pu an ke
Assam Assembly pensi lo nang po la ke claim ni sta ili to MLA tu bang ke chia MLA tu ngelang la tung ke ame thang kam ga leader thala tung ke interest and energy hala tung ke la pu je ako chini lord sa claim kilo sa claim ke lo hala tung bang ke tribal MLA tu bang nang rab dun ji mene chingki pe me thekte la pu je an ke ko na lon ke hala data prime minister long le rok po Prime Minister long gomat lagi pupo ili tuma MP kada mai punangi yo ange council six schedule kapang tangi puseta ke larhi puseta larli det nangi puseta ili tuma MP si punangi parliament long la si member of parliament pulo ke MP puke la ke make ke jang la tu ajang ke make MP puke mile post pu aja tu pul hai mile post ason ka lidet nang pu la pul ye MP ke member of parliament member polete alang li thang be kang ni dun lun japan kali ke tok nang ji ki pu nang ji lam kaning je dakhir nang ji hada prime minister phan che tong nang ji home minister phan che tong nang ji president phan che tong nang ji la pu yo la pen secretary to manda che tong dam det ti nang ji la pu yo la si secretary to ne li phan nang pule ne li tom phan nang than dun ne li tom jakas pe dam hut la sk bosome tari alam alang li ke MP ke la ke so mani ke pakka pu ne tom phan ta lu nang lower titi la ke pu secretary tom nang than la son si claim nang yi la pu je ili tom MP tu la si MP ante akam thepik lo la 62 ka pang tangi pu lo tante la ka hino an ka pa hino tang anapot ka pe bethu yi pu lo tante MP helo don ke claim nai la pen ke cheng ya bang ke council to helo ke cheng tamne la alam ke council state tamne la assembly la pul hai council la ki government law autonomous council la pen state legislative council la pen parliament la ki thom da la tum ke chepori lo chepori lo ane grassroots pulate council lo ke la ke chengsi ke la si la long thom da me chepori lo tum chepok lok lo la tum ke ini separate nang MLA ko nang thang ta kam ve pu neng le MCC ko neng thang ta kam ve MP ko nang thang ta kam ve pu li lo la tum che Poland align lo la claim nang la pu je la ke non la si tum ka jong si claim clip pote ke rata tum pilo rata tum helu non ke claim nang ala nang from je plan belo rata tum lo claim nang non bang MSC CM MLA MP tum da claim credit lo ke non rat tum lo claim nahi non rat tum thurna po rat tum thurna ke rat tum na lo thur po to wa raja problema lagali ahong lo ahut pen ke nahi te to wa raja phip te claim nang po ar mu che yen se claim nang po la pen town bethi arjap phip se claim nang po la pen judgment ki claim ne ke voting hut election hut la काम के क्लेम जिया तुम हंसी इलेक्शन पे हाई नंग पो नंग ये अमे थंग थुर नंग पो रात तुम हला सोंग बोंग को मत मा अलंग li तुम के क्लेम कांग तुम अलंग li तुम थुर नंग पो इलेक्शन ला इली तुम इलेक्शन के थुर जिया पड़ले जाओ पो नाइंग नेक नुन थुरंग लो ते चौक चलु हला कांग नेक mana cima thanang po sar ला कलंग लो हला कांग नेक ये बंग ता ने ता के क्लेम कांग तुम बंग लो kan te ho and the people si ne claim un ede अलंग li me thang char yu nang po ne ta claim eng tu si khidul pangtang nei pu ke neta ning ha ante pi po si ne claim credit lo ame thang charju nang po ne claim un atheman ne election hai hedet ke pu alang me thang chini vek ji la pen chini vek nang ji la ke mi thang ma charju nang po me thang rat asu charju nang po sa na lam no la am sina ke chengsi la song ko ra pliben se che song lo ape ari ave areng se ben che song lo hola so ke kar bi pinana ra tum ke thege ding tum na kang nek dur kar bi aman ke jolo pu non pini la on patumi dik ne ha delhi lo asami sa tu man da ape ari bang che blok la ka che song ku people che blok na ko guwahati chot kali ha delhi bang ke rat hada ka to war ta the tu pik khang yang la munit ta do tu pik lang hada ma si bang je plok tu lap le na lo ko people lo so ku thak ke che blok na ko ke je plok nang kok lo la tu alang li tum ta aprang men ke chok che pot lo la hello aprang men ma thakrang pot lo alang li tum election hud BJP phan pape hai rong ke la pot lo non ke pu lo alang li tum non la citizenship men bill po papas dal mate sardi but non ratum ko pilo ke sung po ko joy po kita kar bi rat ba citizenship jong si amendment pe pass det lo te 40 lakhs 45 pu me jong
45 lakhs Bengali Hindu do ha Bangladesh pen kewa yo halatum apan India munit pusi punang kokpo and dia vote nang pi dun long po election nang sedan long po long leader nang serai dun long po halatu ange la 45 lakhs ke hedi 45 lakhs do la pen India la non I ekipuke la Bangladesh Hindu ke do anda aku wan awang etami pu ange Bangladesh loksi non 1 crore 90 lakhs dollar haloda ange 1 crore 40 popor 1 crore 20 lakhs bagdo posi po ada non ange halo 1 crore 20 lakhs atumta non wang etpon nge 1 crore 90 lakhs amunit Bengali Hindu atum dak Assam nang bui hupo ange Assam nang bui hup lo tenalo ki buji Jasemer Karbiang Long lo Karbiang Long ilitum ke kheti chu claiming tum te det kente long lita ke joy bihup titi ke habit beteta ludoret poke lanon ko pie posi hala wildlife sanctuary pu bilo thang ba be dak di phua kum be ta wildlife sanctuary pu si pu et kente dak lam dam long le pu anga hala Bengali Hindu tom phat ke wan loge la so wildlife sanctuary ta reservation ta aku uthai thu plot le pon ke anga dak pa pe do po la phansi hala tum phansi la so wildlife sanctuary pu ke ka reserve pi la binong ke la si ko pia posi la ka reserve ma di phua kung pen la long nit pen ma si ka reserve ko pia pod ma po arju dam lo de nang thakhe da titi kente forest department amunit tumta kasi la so teng blote jontu si marenga pisa dot thi munak la sa munit phante nona ko bange itum ke dunanji ituma long lep telang kar bitum ka chirai nang ja dim bang si hala teke ma si reserve pide lo ken la sona bang ka leader lo nona bang ke ipudam ni ilitum ma thanam nang ya bang ke la tum la teke bongkrui amen NC hala tum phan teke bongkrui amen NC Bengali Hindu Bangladesh pen ke wang atom phan long le non rai pitip lo yo la bang si pu nang ji non ko ek to hana palu pangtar lo non ke il tum manang pilu bom lo pu ya inge non ke hala tum da pilama pui ho kicheng ban ke chok che yok si nona sambi sunda phuna kok lo non ni tum da la sonda thalo sa inge last chithana melo pulatang te hala Songja karja ba tum nang le rok le khong hala tum chok chelo pulote hala arara tum ge kisum phaduna ko to we hata lam chedan pe khala DY365 long ta sita Assamese amunit inut BJP spokesman borua pu alang li ke pape wang nangji pu hala tum Hindu ke pujo itum Hindu tum ong epic lo pu Muslim kam olo la pod Hindu tum Bengali Hindu tum pape wang rana pe do tip nangi pujo an ke bang hala Bengali Muslim ta Bengali pinak anta Muslim ta Bengali la Hindu Bengali ta Bengali sita ejar ver lo lake isiver lo dharmo se prek chot lo lake laman ta bang ejar ver ka chingki la tuma aburonjian da ejar ver la tu la si ange Muslim chan olopot Hindu wan dur nangi pute Muslim hapu nang chan bompo aku wan thu bompo mante kopulante lande la puki pualar ke hala Muslim tum jong se foreigners lande hala tum ban plung nangi busi jasemet ki punangi aku Narendra Modi ta ningjevek lo election ke tang lo geloge pun 2014 ninkan ki pu election ke tang lo geloge ne tum Muslim foreigners to man plung edji pu non pe bot plung plede Muslim to man da plung plede bang Muslim de ge aning karong ben do tu permit bange ili tum sigama thage sum non hala tum bange plung yi puta pupe yokta aku halai ange langdam elote la Bengali Muslim ke chan waret pula Bengali Hindu pensi ke chan le lata aprang neli phanang thana tengke neli Korimganj ke dohot bang Bengali tum ame thang sina che than lo je ni tum Bengali akur kang tui pu che krong atu akur kang de ya Bengali tum phan ni tum lang selet waret titi pujo hijim waret titi la nomor sudro tu empat amasi la nomor sudro tu kasi cak un amasi hala Aurangzeb ahut 1600 AD la soma lo malam alang litum
Muslim je plan dun la je la masi abinong ke la tu bongali Hindu sai se la si landam te bongali Hindu ke Muslim a producer la tu si Muslim a pinchong atum lu abinong ke athe mahala tumang bong me je plan ke kala a kapre ko bostu ke leader ke la tu alam mangi bivera oglo bola kalang lu bivera oglo la kalang lu epenesa enut bani tumpu de la के सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के आसाम लोंग दे ले लगे काइफे की कली दे के ऑल इंडिया के लपुल है गुदाम के सिदा नीली गमत थादम जुंजु गमत थाबं के नॉन सन साउथ इंडिया पुनो नॉर्थ इंडिया सेंट्रल इंडिया लोंग के बिए थाय दे ला तुम भात ha tadi bang kro ki de ji la तुम के aku la tum da dam hai hadak ke athima na bang South India so reu aga la tum ta la si ki phod nge la tum lu aku South India so bang kam da klemo age kheti da klemo age bang ame thang long lian kheti che klem et ke bang hadak da ko UP le da mi bu ta dak da bang ame thang kheti che klem et ke UP atum ta ba Bihari atum ta aha da ke dam thai vi ke dam ji ke do ji ke la North East a jo he no jasemet kar biang long ili tung silet varet kente kheti klem ang vedet ke dukan da do bang vedet ke la pen la sa isi bange ke padusi la korte na ka ju bange la hello la 6 schedule long ke chok che ason an hedi a close lo bahala agreement long accord long ke chok che son an jong si pass de dok long de mo pinya to wa do lang mala so ke next ke pa correct thuje phan lande mo pen gi poteng lo up towar doji rata so thur pak nang po rally seta meeting along seta procession seta thur pak nang po arong lam che than pik nang po nang than tha ni tum chini ne pu si pu nang ji nang kopia lam lo je than po wang ri pu nang pu thu kok la je la ke alang li tum kai ta chini chek thelo la si nang ke than dia phan rong a sort anta ili tum ke tek mu chot thom neli phan chot po li ke tek mu chot mon hang nang po pa pe than nang po alang li tum lo lam aron alam pa pe than nang po la pen kheti ko son si claim nang po ma ko son si dukan ke do wara tek nang po ma lai ho alam hala tum charli nang po la pen ke la election hut la kam ke claim ji vek atum abatai ili punang ko la kam ke claim vek ji atum ke chu ji atum kali la tum aphan latum phansi election long pape hai nang po vote ki pialong an ke hala ke thek bek atum bang ke MP le inu vet seta alangli ka prek MP atum pen chingwai thek po North Eastern ke do tribal MP atum pen an chingwai thek po ba ha Jharkhand bethe Madhya Pradesh bethe ke do tribal MP tum seta chingwai thek po la pen alatum kado we thur pak lo te la ke ilitum la so ke chok che anta ka pa chok thu unji phan ke litum un lang la to ke ako arnam nang rab dunji la ke arnam man punang kok ti ilitum kar bia tum ke arnam hempu arnam man se jasemet ke kroy pot hempu arnam yong si nang rab dun lo te la ke la pe ilitum chiki lo te nang rab dun lo te hempu arnam nang rab dunji si dokok lo ilitum chiki ke der ma alang litum dam de der ma aka prek pudam rong lo te hala arnam ki puta brahma pu pudun rong lo te la ke ilitum hayun elu lagi la pen non ki dam ta ga bang ke ka che song ta me thengi chok pen si dam hai di sida me ki chun pon bang la pon thelong de la si non la bang so akimi puna ko he akimi a generation lo ve kimi tum phan ko son atowar ben se ka che song nang po made ko son ben se ken kam chi jona pola so buta na le kilo pui non ke ken kam chi jona nang li tum da pu tha ne li de si ning jebre lo nei garjung tung mahal ba la lo hai be alam beng pong son hai sta non nei garjung tung bang ke ka chini gang tung bang ke non pini lo body town committee election hai padulong le penda padu bori delu mati la pen ko masi haji ma ke office jini pu hai or se tham la sta me non bang su nei thudum do mati by chance ha tum hide no te tum ko su pc ki sung po ku pc ke joy polo la ke tan committee long ke award tinta recommendation ke nang leji ke di recommendation non ne kopine electric connection nangji pusita kopine ration card nangji pusita hala ward commissioner long dam nangi ke di nang recommend dun tha certificate nang pidun tha pui ke di an ke ilitung kar bi atum 6 schedule arlo
60 loge tribal tum along si dam chot nang ji non ke ili tung ke habang ke chia tum along si dam nang kokpo ane ke chia tung ke das chokorborti mane de tum long si dam nang kokpo ngalang li tum ke aning hang ling lo na pudu po na in check lap ta thek lo ili tum ke ja kong vi punang chini det lo kente CMEM tum phan ta tum si vitoi lo pu bang ta chini det kente la si ke ili tum ke kisung lo non ke ili tum aja kong an bang phan chi pi det lo non political election along si ilitum kecil tu mah ini tangga je kong si cipi det lo ilitum non la presiden namu karjo lam the ni la dak so than ngam tu non oi ki mi tum koson si tum kachisong pone ma la bang so toar bang ke ilitum north east angkang madha pu mizoram long ke khara ke election apor hut plong te tangka lahai sami kian mangawe la siare tum election observer by mission busi at pini pe parang same pi khada bange konat lo ala thekar lo bange konat lo mizoram khala da bange la election apor hulo polo dang te chingwai pammi thekser amni tuma si hada bange la pu mane interview son se dak pado kalang la sila tum thekser tuma si invite po lansi det kulama ke pachari phanse lang tum la invite text son le sa ya lama kalang la tu ke ni litar julong lo hala dak election observer ke dam ve ke tum ni li phanang than lo me pik khang yang pu mizoram ke athe ba da ke poisa ka chu hang pa ve pin lo poi rat asu ke candidate tu ma ke poisa sap ta chu hang den de lo hada ke candidate tu man si ke hang thu wala ro asu si wang non nang tu meeting ke do ji an ke do athai ta ni tum silam et lo dak le lecture nang pinon nang kopi magani ke kang tum sa ki jun phan nang pinang ne pune tum ticket lo an ha dak rata so tum si sa ki jun meeting hot sa ki jun phan anta an ke cho yu a phan anta rata so si tik pi thu et amat ka do eta a candidate ke do anta hala dak si lam nang paning je po ti pu an ke top dun et ti pu ko mat si ko pi si ka ning je ma la pen ko son si hala so mandi ka ning je ma ka pa chu bei hoi ma kalit a hok sincere mane aninga klong ba singa ningje ma lo tok dun et ti anga la tok dun et po ka do ningje tak et lo te ni thom phi ange la tum dam thu et a phi le te rong su ching wai po la so mani son si ningje la so mani son si ningje pa chu be nang nak la ke pu pi ni je than et po ante la phan le pi anang dei pu ching wai de ti pu ala bon ke me chot no ke me ne a phan invite kar gen lo chip ka son kali thu de ma ko sa pidam dulo de aju e hola tilu phonam dulo de di amuni lang le lu ala phan ti de ko lage me eno ka chong mu ni phan ti ma hectic ta ala phan lo pai po ati lu chodan ta gali sika paro isian ta kroi oi poya india ati lu ta li apo ke aju si ne tu election no thek long le poisa ke ron aju ti hai party te congress atum da bjp atum aju poisa ke ron ji chington ringrang ti le la son je I to mangke an ke hala amune tum ta la se ka chong hong du ti ada ke illegal bola kan illegal lage law wali lage crime lage ka chong hu lage nep nang ji abinong ke ainat arona teng ben ke to da ba pe palom bo thekalo ma leng deli long thekalo ala cartoon lo pe hai to we je lo tangka le thon phan le bhut api dunang bo sa pi bo ka chi than de la sa pi na sar bra num tai oi kala oi da ke la son du po phan se ka klang lam le hai ka explain dam la hai ane la mai kar biang long alam le hula ke thekiri ala bai lanam de pin lo ala hide pen ko pi ji krem thek ji ne thek thine law and order chini ne la bai chini ne kalang lo ala election pen option election of innovation mama poisa nai thon bang ke hala si lang rong kalang lo lote hala le thian sorsan no lo dak lo la kalang le li rap si sorsan na kalang lote tum rap lote non chila na ko no kalang lo non MP election nai le lo ke sa kalang MP election nai le lo ange constitution sikhidu thek pin to mansi non vote pithurong lo te lata kilu dun thek tik lage ko untik sorsan le po hola tum si lage kilu li po lage kilu lo alang le tum se ke luksan ji ke rong asuka do isi luksan ji ili tum ta podun bat la puju ho ke si la si nelihin ben ka tuning rigang tung ke la obe ki mi tum phan la thek reser tum phan ilia parso se ke thek tum phan tuning rigang tung ke la lo non itum non modern long bangke kache song bonanda me ajat aking kam da me tum lo thek bulo tang te tum un e athe
tek share pulotang te itum confident do po confident do pulote itum ningi the do ko pulotang te itum kachi danun dami itum tek det po these are kalima do tek share pulote itum constitution kachi di ber hot mo state government la pen union government pen atum tame talk sa hota me itum mistake dun delu hola dun delu itum hala tum banka break pen le itum han la posonang par hi buita me akeno kopiloma agreements tame la son na che talk buita me itum bang debate dun tek bo itum me thang phan chipeyo kun thek pu non ke lason ben si tum phan ke thek dun de pen jok bang ko pisi se union government tum bas state tum ko pisi nang ka impose ma itum manang nangi pima la si tum ko dum biasa huni ya ta ko pin hai nali ko pin oh hala dak la solam pin do dak ko si la non prang ke hadi sir la ni tum chu memorandum submit thanam lo la dak ke to bang ke la 2010-11 hur bang ke la village council mathe rong asar tuman si tangka sabe lolo hala bangso bang selam chelo isi nang pitate event ma da ko acha putan ke la si dak to bang ke 60 la teng ben polotang te ilitum rong asar mate la servan ke batum si ajara tangka same hodak silu nai hala bangso stame la government to manga survey lo alamage la dak si dolap lo Karbia dak page NC Hill ben Karbiang lo autonomous council pan stame survey lo kon ana tangka sila servan ke pan ki pinai ma hala da bangke la tum ke survey teng polotang te blok ateng maselang tum e padam yo Amri Bokajan Jinthong Harakhar langsung pi Lumbajong Nilip Rongkhang Rongmongwe sami langsung Socheng lapan lah ya angmat engke dabang ke dak la lambang ke dak ala borulen mata dak kokorajar la so lo pi dam lo athema central government ke ilitum phan poisa nanglo etlo Ladakh TVC pudo TVC pu ke traditional village council pu traditional village council ke servan keblo karbi tom phan lapen ke kukie tom han ke tulsong waisalo lapen dimasa phan ke salayaro lo lapen ke garo tom phan ke kopumeyong ke nokpalo lapen ke jointia khasi tom phan ke lake wahe snong lo dorbar snong lo hala tom phan lapen anut kaprek atom phan son si do ilang hala su atum aphan poisa ki pg aphan karbiang long aphan ilitum crore hini ra 71,000 yo 2 crores 71,500 apoisa nang piet lo la servan ke atom phan ki pg aphan Setan non servan kep tuman ni tum arjusina la rong asara tum phan alang ni tum poisa long luma neliga chinia ting alang ni tum long lelang non anta la so poisa pi dong videt lo ni karbiang long phan lok lo lake 2 crores 71,500 a poisa lake nang kilo ke 2010-11 aningkan 2010-11 aningkan lake la so ko la pen lo pita nang lo tahai seta nili tum chini dun delang seta 2010 to 11 aningkan tamane 2010-11 pulote 2010 April 1 pen 2011 April 31 March arni an aphansi la 2 crores 71,500 apoisa wrong aso wrong serwan ke patom phan pinangji pusi dak nangli atlo anke alang litung council tunge claim nahi ke serwan ke patom amen lapen ke a thikona a address si hangra latum poisa lu nangyo askim hang nangi serwan ke patom phan nang litung pipi lo mai claim kang tung yo poisa che ponun pusi punangji sita non latum claim clear lo a poisa ko pinde vi to that lo chu to that lo ne pilo ne lo desa la ningkan sia budget lo malake la ane tu lage ningkan si lo lage 2010-11 phan ke lage la le nang lo ver pute kwan ni ching thuri non ni ching thur pik po lo raw so tu sa don da plan wa non ke la da CM EM tum si pijut det lo lage yo
dah ide kende Nani football khela lai long si pide thai po sir. football ka khela kalang hala yerso pichompo pide thangyang ali yerso pichompo hala pe do joy ye phanne football pa phela pa khela baret po risomaro karjan don angalang litum ke poano poisa nang li puchini therefore lan se aning arong silan si ing samri po yo hala tum ke Consider tum bensi poisa nai pin tuhan ke ala si nei hon olu pusi mara turong lo la si party du nai pu ke pu chalak nei li ko pusi hala tum jema tha turong po yo arong ke kivir ilo la si pu ke jema tha krang balang lai tum desa non ke itum cultural ta claim mo lo opini ta claim piglo sports ta nang bio lo da opini games pini ta nang bio lo pini ta me non itum at present kopi lo itum kinang sot nai ke itum ke reng je pan la bang sini kan tum la ma ke itu mereka son na claim nang po development aside da claim nang po kacing thura aside da claim nang po sita me development claim ren mai tuma jako mangha chi wadu la state government nama central government cipidun la mai tum yang safe lo de ko kuna pe lo tum reng ko kacing ni akam si claim ni itu lat administration ko son mai claim law itu aron kacing ni apan la pen ke kitab ka porhi lo lam ka je than akadu vele ke je than ke kache than pe theka lia por karjudun meeting along kidun lam karjudun la si jasemet claim nangi la pen ilitum development pulut ining arlo si develop nangi putang det lagati aning bensi aning arlo si order dur me nangi election hot paisa chuhang dun de nangi number 1 lo la election hot paisa chuhang dun de nangi hala mizo tum ke clamason arong le hala candidate tum han hangra na paisa nang pinang ni tum lam len nang li ko pi mai ke claim tum dale nang than pusala tum han pu nangi athema election he ke kaching wai a time a homoi putang det loke la son si claim nai pen mo pen pu bom lo ili tum ke kheti claim pik nangji la pen ke dukan do o nangji la hello ke claim nai ke la pen dukan kar ili tum hithi dam lo te kar bia tum la pen ing long aso atum ke jor a dukan pen si ili tum nam chot nangji banga kecil tu melong pen haladak nam dun de det nangi ili tum lang pemit bongo sena tum ke bongo sena dukan si chen nam chot mangke la son thak si ili tum ta claim nangi la le la sini li methang ma ta claim lo la ke hemben bang tami da di phone ma lo te otto ta me ili methang kar di otto si chi dun lo la pen nang li ta claim bom lo ke happy ni hormu hota ke nam ta hola ko pumen de atur ki miloma piloma kalau dak sili tum nam lo galang la sila so step nang li ke deng pon bang ke mi olo sa nilihin menta mi ngarong pik lo la si an si inu da munit dak di fu auto wek wer bang lo ta la bang lihan phone nang ring la pen akon hala bang nang than bang tamane nong lom kasa stadium long football hai khela pi rokom ama lat bang la cholang dunji pulota ama lang dun lo ama dak ger long ke loji pot tiket phokep ha entel hai po ilihan fila kimpita khela na pipita keculanda poisa na anlang roteli ko pilo vote chupinda ko piale lo amal hai lam pin an ala get me han pin an than kang po ma to ador kompento thongke bang pinu bojipu putang ador sipet suppose amber lada kata la pu mati pung anat taisa loso ada pini arboretum ne pini khuli takta ke joy pen rat no mo hai si ako rat no poisa sina n2 bohala masina po he tane kelang par lo lang dam jita entry fee thongkep na energy pu entel hai ki pilo pu si pu hem na puela na stadium age the selam ta ahem phu bang atum le ji ke kana solam non ka thire me ke jong heli pammi sita itung ga khage virbom ala ka piloma puyo judun bom po mo stadium le meu sita ala ke chedum sina konglong roi pula da ke nai mu chalo ke sa no na ground da lir sing sang lo ekdom tu damre min dai tum mo ke long le tum ke bang sinang pathula bila pini dolang ma pu hala he tam bang ke amri latum hedi selam la lo madisa amri pen bang ke lason arong anta sob list selam la lo amguri asom kimi boksong bichitur bersingki Bonga Jamin, Bormarjong, Pulason ad selam lab lo lama la kopi ape lo la ha piece number 18
18 kali 16 18 kala ya Amguri Bhoksong do Bhoksong ta Ladakh TVC to phan 16 pusi do yo 16 kilometers pusi do areas of the TVC ke 16 area pusi ke to lapen paisa ko ana ne ho pi ho rupees paisa ko ana ne pi la ke Bhoksong phan 19,000 kali itu 1 lakh 1 lakh arakom 1 lakh 9,163 arakom yo 1 lakh alite 19 lakhs bola yo kalang 19 lakhs 9,163 Bhoksong area phan ki pi hala development Bhoksong Serwan cap tum lo ke long nangi ke Karbia Serwan cap tum lo ke long nangi hada no ni ko marlo ne chu la pen la bichi thura long ta do la bichi thura long ta do la pen ke Bir Singh ki ta do la pen ke Boga Jamin ta do Bormar Jong ta do Borgaon ta do Borgaon ke hala daklo Borgaon ke 20 lakhs yo 20 lakhs 2,077 buja 924 kopi ke tok ro mesti hak la dak bang ye point bang ha aprang birom ko son le ne cita la ling se hala tum ban poisa pilo pilo mane hala dak ki pinangi do cita pi ga bang pi pe det lo rom lo umpanai ta do yo umpanai ta do 13 lakhs budat rayo umpanai ta lapen swai ta do dage la swai bangke ko ong ide la bangke 5 lakhs chot nana la sonju doge do erlu la arong tinsi bukajan ta do yo ala da la son si PF lo yo ki pige doge do erlo poisa la tum chelong lo ne chelong le lo ni ili tum bana pa kachelong duni ke nane ring isi nane ring na long le ali by chance long dun busita hala pai khana hai lut chok nang baru ne bua pai khana la son pai khana ba me jo ji me ne jete warta thai we hai nane musuri nane okiron aholam lo hem ki kim ke itasi la pusi binai mate sa hem ki bulot edi wall hai non ke ita bang la pukali si la pulo la pulo corruption lage 5 inches nahi hai 3 inches ke plan de lage chenong to rai lage chi to kala ne bata ne lita sona pai khana lu dam lo amani putong kloi ka kang de chawali kar biarong lu dam lo ne li ai ada pai khana klem no dak lo ni pu ni li pu so si che auto jir lo ne li ke long ni thek long hai sir hem pakim chok po hai aki joy pen pakim chok man ta valueless kim chok por dam de use tamane la pu lage corruption ko pete pila ma la pu si la pu ita si la pu nai pachingir pa me lage ko lage corruption lage ini tu ma council tu ka chalak pulo ki biong ong hai hok la tu ei pai khana ki biong ong ti ke lu chok ta chite wara thai we lage ka chi cham ji ga lilu ari te je phajing thai we da puluma la hala pu central pine Delhi da pine ne UP malam ke ahem ke lapen me muchata hai minesa sida ladakh ke tumhara na lilo ke kala dak me nang chuk dit lilo ladakh me lilo nang pidunanda nang pannu chir hola le chir hem hai kala hala ting le kang de lama ya pong na vit pa me lage la hala ai hem ki kim putang patai si petang te de aman ni lia video panar ju nang li petang thei ma petang te kema amat chikloyon fli phi nang ye than petang mun elu aman ni li si petang bidat ki nil tom me thang rong mati la son ta che plang thulu ni li 70,000 bak do ka khoros suna me sala musa engine so me ke he jang reng ke lama si son claim pi de lapu batai si to la si ning we bangga pota do lo la si choro lo
nengwe pining we na chitong dul la indeng flicker batrok tokson sexidul chiu pura long kaya long kumar be ko repli song ko repli convener ani bana choro lo lapen long son ingjai join convener song ko repli long bana choro lo chitong non pon lapen ipan jai ka thasar ani pan ka kita ningak long pen choro rete ne athe nang tum pan than mum pik lapen karbia pan ke than ba ke nili chinia teng ne nang li abang ke che do ti ke la un elo bon pochi nili bang ke ning chipa the pon lo lapen than pik jela lapen itum ta laso la bangso tok su ke ni tum la bangso pi thelong do tik an bang ke che do tik bang tum la than so la thek tik yo la lo tum ke mang bang ke la si meaning we nang kelang dun atum and don rap korte muti atum jir pojir pi atum nang litum nang kelang dun pota churu lo lapen nitum ki tham chot ke litum cover la bune karbeng long lapen si nang litum share si kha la bangso nang tum share do blang te kado ko la put beta chabom tang te itum ki thek bang om chot po lapen ning ji parung seroi ta me la bangso along klam long wang thek po nasi pining we tokson sexidum indeng pikir batrok bangke apon si kang ton lo nasi cameraman sar don sing teron nang le pandame choro par pilo nasi lapon si kang ton kardom ding thu lo bu